Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i japa pe kita ringan. I bas paksa enda, jumpa kita i bas pengoratenta kerna bahan khotbah Minggu, tanggal 17 November tahun 2024. Tapi sope lenga siorati kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Tuhan arah pertotonta, ras kita ertoto, ertoto kita. Keleng atendu tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, Tuhan. E maka ersura-sura kami tetap ngelakoken si mehulina man bandu. Tuhan, i bas paksa enda ate kami ngorati sada bagin i bas katandu, sampati kami alu kesahndu si badia, gelah ngasup kami ngantusi kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami, jenari ngasup kami jadi pelaku firman Tuhan, kegeluhen kami berdampak ernanam si mehuli man jelma si nterem. Terpuji Tuhan, serasa lalap, i bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Keluarga. E maka, si jadi bahan khotbahta ibuat erpalasken Ulangen 12 ayat 25 seh 28. Ulangen 12 ayat 25 seh 28, kerna sada ngenca ingan ersumpah. Adi ikutkenndu perentah enda, meriah kal ukur Tuhan, janah kerina jadi mehuli man bandu ras man si nusurndu. Babalah persembahen ras pemere si ipadankenndu ku Tuhan ku bas ingan ersembah si sada e, persembahkenlah i je persembahen-persembahen si arus itutung i das batar-batar Tuhan, bage pe persembahkenlah i je persembahen-persembahen si man panganndu dagingna, tapi darehna arus iamburken ku babo batar-batar ingan persembahen e. Ikutkenlah alu tutus asa kai si kuperentahken man bandu, maka kerina si mehuli jadi man bandu ras man si nusurndu seh rasa lalap, erkiteken kam ngelakoken si benar dingen si ngena ate Tuhan Dibatandu. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata, jenari tema si seh man banta i bas Minggu Keluarga enda e me, jabu si tutus ersembah man Dibata. Kekelengen ni Tuhan, menurutta, kai nge ertina tutus? Tutus, bahasa Indonesiana e me sungguh-sungguh. Adi menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, maka sungguh-sungguh e ertina benar-benar, tidak main-main, dengan segenap hati, tekun, disiplin, setia. E maka tole guna mpebagesi pengangkanta kerna uga kin kalak si tutus, erlajar kita arah sada cerita. Cerita enda nuriken kerna sekalak raja si ndarami pelayan si setia guna erdahin i bas istanana. E maka lit me dua kalak dilaki bas istana e, janah e me sura-sura raja guna milihsa. E maka guna milih si apai si cocok, iban raja carana alu nuruh dua kalak e ngisi keranjang alu lau sumur. Bancilah sibayangken uga keranjang i bas setiap sisina bolong-bolong kerina. E maka adi si isi pe pake lau, labo banci dem. E maka sope lenga erdahin, enggo leben ibereken raja upah man dua kalak dilaki enda. E maka ilakoken dua kalak dilaki e me dahin e bagi si itugasken raja. E maka paksa enggo 10 ember lau sumur e iamburken ku keranjang, nina dilaki si ah, "Ah, lo kuakap lit gunana erdahin pe bagenda. Bagi kenca amburken lau ku keranjang e minter nge keri launa." E maka nina dilaki si B, "Dahiken sajalah bagi si iperentahken raja e. Me enggo bereken raja upahta, lit nge tujun raja e nuruh kita." E maka nina dilaki si A, "Ah, dahin si lang-lang pe kuakap bagenda. Aku labo kudahiken." Janah ia laus ras benterkenna ember e. Tapi dilaki si B enda tetap ilakokenna dahin e bagi si iperentahken raja. E maka idahikenna dahin e alu saber, seh maka enggo keri lau bas sumur e. E maka paksa enggo tandes ku sumur, sengget ia erkiteken iidahna lit si erdilap. Kepeken si erdilap e cincin berlian, janah cincin berlian e sikerajangen raja. Kepeken raja sengaja nuruh dua dilaki e ngamburken lau sumur ku keranjang, gelah adi misalna cincin e ikut i bas ember e, janah paksa lau e iamburken ku keranjang, maka cincin e tersaring bas keranjang. E maka hasilna, si ipilih raja jadi pelayan i bas istanana e me dilaki si B. Nah, kekelengen ni Tuhan, arah cerita enda, si apai nge siakap si tutus? Dilaki si A nge ntah si B? Ya, dilaki si B. Dilaki si B e sikataken tutus, erkiteken idahikenna dahin e seh dung alu saber tanpa mengeluh, amin pe situhuna latih, bahken dahin e tempa-tempa la ertujun. E maka kata tutus e layak sisematken man dilaki si B, erkiteken inikmatina proses e tanpa protes. Jenari arah ketutusenna e lit ulih si ialokenna, e me ndatken kepercayaan i bas raja, ndatken upah, seh maka arah ulih si ilakokenna, si alokenna, kinilatihenna e terbayar lunas. E maka arah cerita enda, bagenda me gambaren kalak si tutus. Dingen arah cerita enda ngajarken man banta gelah kita mari jadi pribadi si tutus, si menikmati proses tanpa protes. Kekelengen ni Tuhan, bahan khotbahta Ulangen 12 ayat 25 seh 28. E me nuriken kerna sada ngenca ingan ersembah. Enda merupaken perentah i bas Dibata nari erkelangken Nabi Musa si harus ilakoken bangsa Israel, kenca bangsa Israel bengket ku bas taneh Kanaan, dingen enda harus ilakoken bangsa Israel seumur geluhna. E maka perentah Dibata enda ituriken Musa man bangsa Israel, sope bangsa Israel bengket ku bas taneh Kanaan. Jadi Dibata terus mpersingeti bangsa Israel, erkiteken bangsa Israel i bas la kenca bagi ukurna nggit nembah berhala, erbahan gana-gana. Jenari taneh Kanaan si bakal imasuki bangsa Israel e idemi bangsa si la nandai Dibata dingen nembah man gana-gana. E maka bangsa Israel terus ipersingeti Dibata gelah bangsa Israel la terikut arus, tapi tetap berpendirian teguh ersembah man Dibata. E maka itetapken Dibata man bangsa Israel, maka i bas taneh Kanaan sada ngenca ingan si ipilih Dibata guna jadi ingan ersembah dingen nehken persembahen, bagi persembahen tutungen, persembahen gelehen, persembahen persepuluhen, persembahen khusus, persembahen ukur meriah. E maka hanya ku ingan si ipilih Dibata e ngenca bangsa Israel banci ersembah dingen nehken persembahen. Lain dari si e la banci. Jadi ingan si ipilih Dibata jadi ingan ersembah rikut ras nehken persembahen e me Jerusalem. Jenari, persembahen si enggo ipersembahken bangsa Israel man Dibata e la banci ipan bangsa Israel i bas inganna tading, tapi hanya banci ipan i bas ingan si enggo ipilih Dibata. Bage pe Dibata netapken bangsa Israel, maka bangsa Israel bebas nggeleh ras man asuh-asuhen i ja pe ia tading, tapi la banci ipan darehna. Darehna harus iamburken desken lau ku taneh. Tapi erkiteken ingan si ipilih Dibata man bangsa Israel guna ersembah dingen nehken persembahen e ndauh arah rumah ingan tading bangsa Israel, maka Dibata merentahken bangsa Israel tetap banci ersembah dingen mereken persembahen man Dibata, tapi ingan si itetapken Dibata e me rumah ingan bangsa Israel e tading. E maka ikataken rumah e gereja kecil, dingen Dibata si sembah kita e, e me omnipresence, si ertina tidak tertutup ruang dan waktu. E maka alu bage bangsa Israel tetap banci ersembah, nehken persembahen man Dibata dingen man persembahen e, tapi la banci ipan darehna. Dareh e arus iamburken ku taneh desken lau, sebab i bas dareh e lit kegeluhen, maka la banci ipan kegeluhen e radu ras dagingna. Jadi, enda me si menjadi dasar maka lit gereja-gereja seh ngasa genduari la man dareh. Tapi arah bahan khotbahta enda, kita labo ngerana kerna dareh, banci ipan ras lang. Tapi arah bahan khotbahta enda kita ngerana kerna patuh nandangi perentah Dibata. Sebab kita gundari mengikuti padan si baru, i ja labo sipan kita arah babah e si erdosa, tapi kai si ndarat arah babah e si erdosa. Erkiteken kai si ndarat arah babah e rehna i bas pusuh nari. E maka bagi dilaki si B ndai erkiteken ketutusenna datken ulih, maka adi kita pe tutus ngikutken perentah Tuhan, maka Tuhan pe mereken ulih man banta. Ulihna e me meriah kal ukur Tuhan, seh maka kerina si mehuli jadi man banta, bage pe man kesusurenta seh rasa lalap. Selaku kita manusia, tentu si mehuli min ateta rusur jadi ku bas kegeluhenta. E maka, adi ateta ndatken si mehuli, tutuslah ngikutken perentah Dibata. E maka kekelengen Tuhan, contoh keluarga si ngikutken perentah Tuhan e me Jusuf ras Maria, erpalasken bahan ogenta Lukas 2 ayat 41 seh 51. Jadi, Jusuf ras Maria i bas tep-tep tahun berkat arah Nasaret nari ku Jerusalem guna ngerayaken Paskah. Janah kenca umur Jesus 12 tahun, teluna ia berkat ku Jerusalem bagi biasana. Kenca dung perayaan e, mulih me ia. Tapi Jesus tading i Jerusalem, janah la ieteh Jusuf ras Maria, sebab i bas ukur Jusuf ras Maria, Jesus e erdalan ras kalak si nterem, sebab i bas perayaan Paskah banci kira-kira 60.000 seh 100.000 kalak si reh. Padahal penduduk kota Jerusalem e biasana hanya 25.000 kalak. Arah enda enggo banci sieteh uga perteremna rikut perpadatna jelma i bas Jerusalem paksa ngelakoken Paskah. Janah i bas perayaan Paskah enda ilakoken alu erdalan. E maka kenca Jusuf ras Maria enggo erdalan sada wari, e maka idaramina Jesus ku kade-kadena ras teman-temanna. Tapi erkiteken la jumpa, kedungenna mulihken me Jusuf ras Maria darami Jesus ku Jerusalem. Jadi, salah sada si menjadi kekuatiren orang tua adi anakna la idah. E maka paksa Jusuf ras Maria la idahna Jesus, wajar turah kekuatirenna. Tapi i bas jaman now enda, lanai anak ngenca si man daramen, tapi bapa nande pe enggo man daramen. I ja bapa ku faktor tuak, erjudi, ngulas togel, e maka la heran kepulungen PJJ bagi PA Moria. Adi mbalu sirang kematen, hal yang wajar, tapi enda bagi mbalu tapi la sirang kematen. Bage pe, nande la idah paksa idarami, kepeken nande enggo cerita sambil goyang sontil bas emper kalak. E maka, enggo anak si ngiahken bapa ntah pe nande guna pulung. E maka i bas wari peteluken, maka idapeti Jesus kundul Jesus e ras guru-guru agama Jahudi i bas Rumah Pertoton. Alu Jesus megiken pengajaren guru-guru agama janah nungkun pe. Janah adi guru-guru agama e nungkun man Jesus, maka ijabap Jesus alu dem kepentaren, seh maka mamang ate kalak si mbegisa. Engkai maka mamang ate kalak si mbegisa? Sebab bagi kalak Jahudi, anak si berumur 12 tahun e igelari anak Taurat, si ertina i bas umur si e me anak-anak e iajarken kerna undang-undang agama gelah ipatuhina. E maka labo ngenca guru-guru agama e si kemamangen, tapi Jusuf ras Maria pe kemamangen megi jawaben Jesus e. E maka nina Maria man Jesus, "Nakku, engkai maka bage perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu eraru ate." Arah ranan Maria enda labo nunduhken maka Jesus la patuh man orang tuana. E maka nina Jesus ngaloi, "Engkai maka idaramindu Aku? La kin ietehndu Aku harus i rumah Bapangku?" Arah jawaben Jesus enda nuriken maka Jesus labo terjeng anak Jusuf ras Maria, tapi Jesus pe Anak Dibata si ertedeh ate katawari pe ersekuten ras Bapana si i Surga. E maka arah enda ngajarken man banta, maka adi tuhu-tuhu kin siakuken kita anak Dibata, maka katawari pe tedeh ateta ersukuten ras Dibata. Tapi kai si ikataken Jesus, la iangka Jusuf ras Maria. Jusuf ras Maria labo la ietehna maka Jesus e Anak Dibata, sebab sope lenga Maria natang tuah enggo nge leben ikataken malekat Gabriel man Jusuf ras Maria. Tapi si la iangka Jusuf ras Maria ranan Jesus si ngataken maka selaku Anak Dibata, Jesus harus ersukuten ras Bapana i Surga. Tapi amin pe ranan Jesus e la iangka Maria, tapi kerina e ipertimbangkenna i bas pusuhna. Jadi, kai si ilakoken Maria enda berbeda kal ras kita. I ja kita megati enggo mengerti kerna Kata Dibata, tapi Kata Dibata e dekahen sitongkahi. E maka, kedungenna ibegiken Jesus ranan Jusuf ras Maria, e maka mulihken me ia teluna ku Nasaret. Nah, kekelengen ni Tuhan, arah bahan Lukas 2 ayat 41 seh 51 enda ngajarken man banta maka Dibata penting kal iakapna keluarga. Seh maka Jesus reh ku doni enda itempatken Dibata i bas sada keluarga alu orang tuana e me Jusuf ras Maria. E maka kita pe penting siakap keluarga, e maka setiap pendeta si reh ku runggunta siban orang tua kundulenna ras sangkep geluhna. Engkai maka keluarga e penting? Sebab keluarga e, e me inganta bertumbuh. Keluarga e me inganta ternyaman bebas berekspresi. Keluarga e me ingan kekelengen si tuhu-tuhu, si tulus. Janah i bas hukum Taurat, lit 10 hukum Taurat, i ja poin 1 seh 4 ngajarken guna engkelengi Tuhan Dibata, dingen poin 5 seh 10 ngajarken guna engkelengi sesama manusia. Tapi engkai guna engkelengi sesama manusia e si pertama iperentahken Tuhan gelah kita mehamat man orang tua? Erkiteken orang tua e me sebagai wakil Dibata i bas doni enda. Orang tua e me guru si pemena nandangi anak guna ndatken pemeteh. E maka setiap manusia diawali dari keluarga dan berakhir di keluarga. E maka guapa pe ndauhna kita merantau, guapa pe dauhna anak-anakta merantau, ujung-ujungna kembali ke keluarga. Guapa pe la bagi ukurna anggota jabu e, tetap keluarga si mereken tanda penghormatan terakhir. Jadi, adi bage kal pentingna keluarga e i bas Dibata, bahkan pe sigejapken bage pentingna keluarga e, e maka marilah sikelengi keluargata. Jenari, arah bahan Lukas 2 ayat 41 seh 51, i ja paksa Maria la iangkana kai si ikataken Jesus, tapi ipertimbangkenna i bas pusuhna e. E nuriken maka i bas keluarga e la kerina banci siangka. Contohna, engkailah maka perbulangenku, ndeharangku, anakku la ku gereja? Engkailah la anakku denga dat dahin, lenga dat jodoh, lenga dat tuah? Engkai maka perekonomianku susah, sementara ia perbulangenna, ndeharana, anakna ku gereja, anakna enggo dat dahin, anakna enggo dat jodoh, e maka ia enggo erkempu? Arah Lukas 2 ayat 41 seh 51 ngajarken man banta guna stop nungkun engkai, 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 dingen stop membandingkan keluargata ras keluarga kalak si deban, sebab kerina keluarga bergejolak dengan perbebenna masing-masing. I ja orang tuana si tutus, anakna la tutus, anakna si tutus, orang tuana la tutus, perbulangenna tutus, ndeharana la tutus, ndeharana si tutus, perbulangenna la tutus, anakna enggo dat dahin, tapi lenga erjabu, anakna enggo erjabu, tapi lenga jumpa tuah, kesehatan sikap, tapi ekonomi sulit, ekonomi jaya, tapi kesehatan kurang. E maka, labo kita banci sombong, sebab la lit sada pe keluarga si sempurna. Sebab kata sempurna e hanya sikerajangen Dibata. E maka erkiteken i bas keluarga e la kerina banci siangka, tapi i bas la siangka enda tetaplah sijalani alu tetap erkemalangen man Tuhan. Ola bere sitik pe celah man Iblis guna mematahken semangatta, mabai kita ngelakuken dosa. Dalani saja, pasti kedungenna kerina mehuli jadina. Si lenga tersingkapken gundari, tersingkapken nge pagi kedungenna, sebab seh ngasa genduari Dibata tetap erdahin mereken kiniulin nandangi kalak si ikelengina. E maka bagi kata si rusur sikataken, gurlah menyala, tetaplah menyala ras gurlah semangatta, sidalani saja amin ugapa pe i bas keluarga e lenga siangka. E maka arah enda tole empersingeti kita maka keluarga si patuh nandangi peraturan Tuhan la menjamini bebas adem ayem i bas perbeben. Contohna si Job. Job kalak si erkemalangen man Dibata. La lit kesalahen si lakokenna. I bas tep-tep erpagi-pagi si lampas itotokenna anak-anakna. Tapi luar biasa perbeben si hadapi Job. E maka aminna pe lit perbeben i bas jabunta, melala hal la denga siangka i bas jabuta, kuncina tetaplah berjalan. Jalani saja alu tetap erkemalangen man Dibata. Sebab bagi invokasionta ngataken i bas Masmur 103 ayat 17, tapi kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengina, kiniulinna tetap seh rasa lalap. E maka kekelengen ni Tuhan, kenca kita ngikuti kebaktin Minggu keluarga enda, ola lupa siikuti pekan keluarga si ibenaken mulai kari berngi seh selama sada minggu enda. Sibaba anggota jabuta, terkhusus anak-anakta pe, sebab konsep pekan keluarga tahun 2024 enda merespon piara si enggo silakoken i bas bulan Juli. E maka si menjadi topik utama pekan keluarga tahun 2024 enda e me anak-anak. E maka asa bancina ola min lit si bolong kehadirenta i bas ngikuti pekan keluarga enda. Sebab pekan keluarga enda tujunna guna mpepaguhi keluarganta tetap bertahan i bas situasi la bagi ukur, dingen tetap ersada arih i bas situasi si bagi ukur. Jenari siiahken teman-temanta, sebab kepulungenta e reh teremna, reh meriahna. Terpuji termulia Dibata seh rasa lalap. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. Pengasup kami, gelah ngasup kami jadi pelaku firman Tuhan, si katawari paksa pe erkemalangen man Tuhan. Amin gia melala situasi la iangkai kami i tengah-tengah keluarga kami, tapi ajari kami tetap semangat, tetap erkemalangen man Tuhan. Gegeh Tuhan, semangat Tuhan jadi gegeh ras semangat kami guna ndalani wari-wari kami. Terpujilah Tuhan seh rasa lalap. I bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Selamat ersikap man banta kerina. Shalom, mejuah-juah man banta kerina.